few moments later. So, ayan guys. So, for today's vlog, and it's May 26. So, anniversary po ng mama at papa ko sa Santa Cruzan. And tatlo pa kasi yung, ano namin, yung parang sponsor, OTAP, Sampaguita, and Apito. And damo napakiana kung kay ano daw always bunay ang ginpapanhatag namon ha mga bata nga nangangarawat han prosesyon han Santa Cruzan, which ang tawag is pabangaw. Yana adi mama, so papakianan ko hiya kung kay ano bunay, hasta yana nga lagas na kami na pwede man manhatag hin Koji bar o Zest-O nga juice para ihatag it mga pabangaw hit kabataan, yana nga Santa Cruzan. Pero an amon panhatag is kakaiba hiya, unique. Which is bunay talaga hiya. And papakianan ko hi mama kung kay ano bunay it imo ginahatag. Ma, kay ano, nalagas na la ko, always la gihapon bunay it ginpapanhatag han pabangaw han Santa Cruzan dinhi ha Tacloban. Ano ba an reason han bunay? Ngan, ano ba an storya han panhatag mo hin bunay? Kay, an daraga pa ako, membro ako han 4-H Club, Head Heart han Sentano. Nagtindog kami Santa Cruzan. Pagtindog namon Santa Cruzan, kumporme na la an mga turno, an ira pinanhahatag. Ito hi Mana Nina Brillo, amo man baga an ak inuukyan, han daraga pa ako. An amon turno, namalit kami iton hin bunay, kon pira ka bug-os an bata. Pagkapalit namon hin bunay, an amon na turno nga adlaw, naghahatag na kami, ano, manhatag na mga youth. An amon turno nga bunay, may kabataan nagkapitik. Yay, may bunay na kami. May sura na kami nga bunay. Oo. So, amo adto. Nag-asawa ko temprano. Pag-asawa ko temprano, di waray na Santa Cruzan an 4-H Club. Nagtindog liwat ako dida Pericohong, kami mga Flores. Barangay Sarakiki ngani iton amon ginkaratula. Kay kami man la usa ka block nga baga sa Santa Cruzan dida an amon residential dida Pericohon. So, an matuig pa la an akon anak nga hi Ethel, 1978 ko gin-anak, 77 ko gin-anak. Pag 78 na, ma-1 year hiya, nagtindog kami Santa Cruzan. Amo ito, permanente, an amon ginkuan ko, 26 na la liwat, kay wedding anniversary namon mag-asawa. Yes. Oo. So, 1 year pa la iton akon anak, amo ito, nagkuan kami, nan, paturno na kami, Mayo 26 gud, kay anniversary man namon. May dadada na akon asawa, iya na, hiya na una pagpaturno. Tapos, an iya pinanhatag, kay hito nga panahon, di pa man kilala an hotdog. Halaba nga karan-on, tapos binutangan niya an hotdog. An kabataan, may nakaon, may diri, di ba? Hito nga panahon, 78. Kumbaga, di pa gud ito kilala an hotdog, siring ko kan Nanay Penny. Katusa ito hiya. Nanhatag hiya, nanhatag, kadamong bata, nanhatag hiya na, okay na. Masunod liwat hi akon maturno. Ano po siya? Ano ko ba ito? Pinalabog na, di ko ano na, ano daw adto hiya. Di, waray, sumat, may pili ka diri pa ito kilala it hotdog. Waray la namon. Pero at least, nagkalilipay an kabataan. Ako, year ano adto hiya, mga Mga year 1978 lagi. Ah, mga ano, 1978. Oh, so dito, paturno kami. Pag ako na panahon, bunay gihapon ak pinanhatag. Bunay an akon pinanhatag. Ano, gud kay ang kabataan, buli ka pati na pinibaga nakikita akon, so na-enjoy man adto hiya. So, ngaring na, ang kabataan, nagkabuhat gihap. Yay, may sura na kami nga bunay. Yay, may sura na kami nga bunay. Sorry, Nanay Penny, ha. Ala, estiro. Ako lugod kuno marahalon. Waray lugod kuno ang kabataan. Ano magkarisyo? Kadako it indolensya. Nagkapitik lugod ang kabataan. Nga may na nira sura nga bunay. Hasta ito adto. Hasta la na sunod-sunod nga tuig. Ito Pericohon. Hasta na nga di kami ha OTAP. Siya nang pagpaturno ha OTAP anay. Kay waray pa man dinhi ha USA. Santa Cruzan, hasta gin-abrihan liwat namon dinhi an grupo namon an Santa Cruzan. Puro gud la ako bunay nahatag, kay an akon siring na pinidako it indolensya, kay may kabataan nagkakapitik. Nakarisyo kuno nimo nga bunay an pinanhatag. So, di ko tingangalimtan. Yana, 49 years old na it amon pag-asawa, mag-asawa. Bisan la baga adi kami nga kalipay kun ano man. Bunay la gihap it ak pinanhatag. Tulo na nga kuan it ako, nagpakatapos man ak mga pinaeskwela mga apo. Tulo nga kuan it akon, De Guzman, Apitong, USA, didi ha may amon harani, kan ha Otap, kay ida nagkuan man hi Santa Cruz, an ha Otap, kay adto ni taksuhag nga babayi na ukoy. Amo to, di ko gud nga, diri ko gud liliwanan nga iton 26, mabuhi pa ako nga, bunay gud la pirmi tak. Bahala na magmahal, magbarato, namamalimon na la Santa Cruzan, umalin kami para makapamalit. Yeah. Kaya amo ito nga always po bunay it amon hatag it Santa Cruzan tuwing May 26, kay anniversary. Kay nagkakalipay talaga an kabataan pag nakaka-receive hin bunay. Bunay. So, amo ini amon mga bunay nga yan. 300 sobra ini, 310. Yes, 300. Kasi, oo, is 100 ka mga bata. Nga baga bata it am budget. Oo, puro la talaga hiya bata. Pero yana, kay nag-asenso-asenso na. Gindugangan ko hin ice pop kay para pantulak. And, oo, waray naman estudyante. Mga bata, estudyante, oo. Ano gihapon kami, spaghetti and cassava cake. Sabong anak mga pinaeskwela nga mga apo, ira spaghetti, cassava cake. Kaya ini nga bunay, bunay talaga, oo na, bunay. Oo. Kaya ini nga bunay, diri ini mawawara hadto sa kahadto. Oo, okay. Kay legacy na kasi niyan panhatag han bunay han mga Corate family ha Santa Cruz. Di ba, Ma? Oo, tinuod ito. Yes. Ini han cross han Apitong. Ah, mahusay. Yes, may sash. And ini an cross didi ha amon. Harani. Yes, USA. Ah, ano sa tao, and usa to ha Otap. So, tulo kasi tamon guest. Ano, panata namon always niya. So, kamo dida, kung gusto niyo makakarawat hin bunay, pakadi kamo ha USA. Kun hin-o man magpapaturno para umilob it presyo it bunay. I-try la. I-try la, kan baga ano man, kay kalipay it kabataan. O, 49? 49 years anniversary. Wow! Sana lamang, golden na. So, bali next year is magpa-cater na kita ini, Ma. Agi, ambot, Ginoo ko, waray ko pangarap, basta pakaeskwela la tak mga apo. Tapos naman, Ma. Era sa, kanida mga anak. Okay, may problema na liwat kita. Walang katapusan na problema. Diri ako makuan ito mga kuan. Sa bala, kun ano ta ada ihatag it Santa Cruz, sa amon nga makahalin kami, makatigom kami kwarta. Basta di ko babayaan an bunay. Amo ito talaga, mahiwaga ang Santa Cruz. So, ayan, bye-bye. Bye-bye, Ma. Bye-bye, Ma. Bye-bye.